now we are going to learn about section formula for internal division. Now here segment AB is there whose coordinates are x1 y1 for A and x2 y2 for B, and point P is dividing this segment AB internally in the ratio m is to n. Now here these are AC, PD and BE are perpendiculars drawn on x-axis, where the coordinates of C are x1 comma 0, of D are x comma 0 and of E are x2 comma 0. Now here we can write AC parallel PD parallel BE. या तीन लाइन पॅरलल लाइन आहेत, AC, PD आणि BE. मग प्रॉपर्टी ऑफ थ्री पॅरलल लाइन्स याचा आपल्याला या ठिकाणी वापर करायचा आहे. तर ती प्रॉपर्टी आहे three parallel lines are intersected by transversals. In that case the ratio of intercepts made by one transversal is equal to the ratio of intercepts made by any other transversal. म्हणजे एका ट्रान्सव्हर्सलने जे इंटरसेप्ट तयार झाले आहेत त्याचा रेशो हा इतर कोणत्याही ट्रान्सव्हर्सलने तयार झालेल्या इंटरसेप्टच्या रेशो इतका असतो. मग त्याप्रमाणे या ठिकाणी लिहिता येईल AP is to PB is equal to CD is to DE. याला आपण स्टेप नंबर 1 लिहू. मग यानंतर हे दोन्ही रेशो सारखे आहेत, तर त्या अगोदर आपल्याला CD काढून घेणं गरजेचं आहे. तर CD यामध्ये यांचा y कोऑर्डिनेट सेम असणार आहे. मग C आणि D हे अंतर काय आहे, तर याला तात्पुरता आपण x2 गृहीत धरू. तर x2 x1 म्हणजेच हे झालं x x1. तर x x1 आणि हे DE हे झालं x2 x. या दोन्ही किमती इथं आपल्याला ठेवायच्या आहेत. त्याचबरोबर AP is equal to m and PB is equal to n. या सगळ्या किमती वरच्या रेशो मध्ये ठेवायच्या. तर m is to n is equal to x x1 is to x2 x. मग क्रॉस मल्टिप्लिकेशन m multiplied by x2 x is equal to n multiplied by x x1. m into x2 that is mx2 minus m into x mx is equal to n into x nx n into minus x1 that is minus nx1. मग या ठिकाणी mx2 प्लस nx1 ही टर्म आपण इकडे घेतली, ही टर्म आपण त्या बाजूला घेऊ. तर nx प्लस mx. मग हे झालं mx2 प्लस nx1 is equal to m प्लस n ब्रॅकेट मध्ये आणि x कॉमन घेतलं. मग हे झालं x is equal to mx2 plus nx1 upon m plus n. हे झालं x साठी. तसंच आता या ठिकाणी लिहितो x is equal to हे झालं mx2 plus nx1 upon m plus n. त्याच पद्धतीनं y साठी my2 plus ny1 upon m plus n. तर अशा पद्धतीने आपल्या याला आपण म्हणतो सेक्शन फॉर्म्युला फॉर इंटरनल डिव्हिजन. सो नाउ जस्ट वी स्टडीड सेक्शन फॉर्म्युला फॉर इंटरनल डिव्हिजन. हियर फॉर midpoint formula also, here we can use section formula for internal division, but in this case the ratio of intercepts, that is m
and n, these two parts are equal, so here we can write m is equal to n. हे झाली पहिली स्टेप. आता सेक्शन फॉर्म्युला वापरायचा आहे mx2 plus nx1 upon m plus n, आणि y साठी my2 plus ny1 upon m plus n. यामध्ये किमती ठेवायच्या. कोणत्या किमती? तर m आणि n हे इक्वल आहे, मग एकच कोणतं तरी अक्षर वापरण्याचा प्रयत्न करायचा. mx2 plus mx1 डिवाइडेड बाय m प्लस m. सगळ्या ठिकाणी आपण m घेतला आहे, मग हे m कॉमन घेतलं. x2 प्लस x1 डिवाइडेड बाय 2m. हे m आणि हे m कॅन्सल झालं, तर हे झालं x1 प्लस x2 डिवाइडेड बाय 2. तसंच याही ठिकाणी my2 प्लस my1 upon m plus m, that is m common y2 plus y1 divided by 2m. हे m cancel, तर हे झालं y1 plus y2 divided by 2, y is equal to, हे x is equal to. तर हा झाला midpoint formula. Now we are going to learn centroid formula. मग यामध्ये पहिल्यांदा आपल्याला पॉइंट डी चे कोऑर्डिनेट काढावे लागतील. तर एडी हा मेडियन आहे, याचा अर्थ पॉइंट डी हा मिड पॉइंट झाला. मग त्यानुसार डी चे जर कोऑर्डिनेट काढायचे असतील तर बी आणि सी चा हा मिड पॉइंट आहे, बी सी चा मिड पॉइंट. मग त्यासाठी फॉर्म्युला वापरायचा आपल्याला माहिती आहे x1 प्लस x2 डिवाइडेड बाय 2. याला x1 म्हणायचं, याला x2 म्हणायचं. मग हा झाला x2 प्लस x3 डिवाइडेड बाय 2. हा झाला x कोऑर्डिनेट, आणि y कोऑर्डिनेट याचा झाला y2 प्लस y3 डिवाइडेड बाय 2. हे झाले x आणि y कोऑर्डिनेट या पॉइंट डी चे. मग आता यानंतर हा सेगमेंट एडी, त्याचा हा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आहे, सॉरी सेक्शन फॉर्म्युला या ठिकाणी आपल्याला वापरायचा आहे. तर AG इज टू GD हा रेशो आहे 2:1. म्हणजेच हा याला आपण m:n म्हणतो. हाच रेशो याला आपण m:n म्हणतो. म्हणजेच या ठिकाणी लिहिता येईल m इज इक्वल टू 2 आणि n इज इक्वल टू 1. मग या ठिकाणी याचे कोऑर्डिनेट आपल्याला काढायचे आहेत. तर x इज इक्वल टू mx2 प्लस nx1 अपॉन m प्लस n. पहा, थोडं काळजीपूर्वक लक्षात घ्या. m ची किंमत 2 आहे, n ची किंमत 1 आहे. आता या ठिकाणी हा x1 y1 आहे, तर याला आपण x2 y2 कन्सिडर करणार आहोत, x2 y2. मग त्यानुसार m ची किंमत 2, x2 ची किंमत आहे x2 प्लस x3 डिवाइडेड बाय 2, आणि प्लस nx1 डिवाइडेड बाय m प्लस n 2 प्लस 1. तर हे दोन कॅन्सल होऊन जाईल. मग हे राहिलं x2 प्लस x3 प्लस 1x1 that is x1 divided by 3. So this is x. So x is equal to x1 plus x2 plus x3 divided by 3. मग तीच कंडिशन y कोऑर्डिनेट साठी असेल. मग त्यासाठी पाहू आपण y is equal to my2, m ची किंमत 2, y2 हा y2 आहे. मग y2 प्लस y3 डिवाइडेड बाय 2 प्लस y1 डिवाइडेड बाय 2 प्लस 1. तर पुढे हे दोन कॅन्सल होऊन जाईल.
y2 plus y3 plus 1y1 म्हणजेच y1 divided by 3 म्हणजेच y1 plus y2 plus y3 divided by 3. So y is equal to y1 plus y2 plus y3 divided by 3. In this way the centroid formula is derived. This is example number 1 from exercise 5.2. Here it is given that point P divides segment AB internally in the ratio m is to n, that is 2 is to 3. Then we have to find out coordinates of point P. So here we will define this as x1 is equal to minus 1, y1 is equal to 7, x2 is equal to 4, y2 is equal to minus 3, and this ratio we can define m is equal to 2, n is equal to 3. Now using section formula we can write x is equal to mx2 plus nx1 upon m plus n. So m x2 is 4 plus n x1, that is minus 1, divided by m plus n, that is 2 plus 3. So 2 plus 3 is 5, 2 into 4 is 8, plus minus minus 3 into 1 is 3. So 8 minus 3 is 5, divided by 5, that is 1. X is equal to 1. Now similarly we will go for y. So my2 plus ny1 upon m plus n. So y2 is minus 3 plus n y1, that is 7, divided by 2 plus 3. So is equal to 2 into minus 3 is minus 6 plus 3 into 7 is 21, divided by 5. 21 minus 6 is 15, divided by 5, that is 3. So y is equal to 3. Lastly we can write coordinates of point P are 1, 3. Now these are two examples from question number 2. So here point A divides segment PQ internally in the ratio A is to B. आता m is to n च्या ऐवजी या ठिकाणी a is to b दिलेलं आहे, काही अडचण नाही, त्याप्रमाणे फक्त बदल आपल्याला करून घ्यावा लागेल. मग x1 minus 3, y1 7, x2 1, y2 minus 4, a is equal to 2, b is equal to 1. Using section formula x is equal to mx2, तर त्याच्या ऐवजी ax2 म्हणायचं, प्लस nx1 त्याच्या ऐवजी bx1 आणि a प्लस b. तसंच या बाजूला y is equal to ay2 plus by1 upon a plus b. झालं, किमती ठेवायच्या. a2 into x2 1 plus b1 into x1 minus 3 upon 2 plus 1. So 2 plus 1 is 3, 2 into 1 is 2, plus minus minus 2, 1 into 3 is 3. So it is minus 1 upon 3. X is equal to, आता y is equal to साठी a y2 minus 4 plus b y1 upon a plus b, that is 2 plus 1.
So 2 into minus 4 is minus 8 plus 7 divided by 3. That is minus 1 upon 3. Y is equal to minus 1 upon 3. शेवटी the coordinates of point A are minus 1, 3 minus 1, 3. त्याच पद्धतीनं हे गणित सोडवायचं आहे. पहिल्यांदा डिफाइन करणे x1 minus 2 y1 minus 5 x2 4 y2 3 a 3 b is 4. मग using section formula x is equal to ax2 plus bx1 divided by a plus b आणि y is equal to ay2 plus by1 upon a plus b. मग किमती ठेवायच्या a into x2 plus b into x1 upon a plus b 3 plus 4. So 3 plus 4 is 7, 3 into 4 is 12 plus minus minus 4 into 2 is 8. So 12 minus 8 is 4. So 4 upon 7 x is equal to आता y is equal to a y2 plus b y1 upon a plus b. So 3 plus 4 is 7, 3 into 3 is 9 plus minus minus 5 into 4 is 20, 20 minus 9 is 11 and sign of greater number is negative. So minus 11 upon 7. शेवटी वाक्यात उत्तर the coordinates of point A are 4 upon 7, minus 11 upon 7. Now this is question number 3. Here point T divides segment PQ internally in the ratio m is to n. So these coordinates are given. So first P minus 3, 10, Q 6, minus 8 and T minus 1, 6. So x1 minus 3, y1 10, x2 6, y2 minus 8 and this we are considering as x is equal to minus 1 and y is equal to 6. So using section formula x is equal to mx2 plus nx1 upon m plus n. x ची किंमत -1 m into x2, x2 is 6 plus n x1 ची किंमत आहे -3 upon m plus n. मग हे m plus n इकडे घेऊ आपण तर minus m plus n is equal to 6m plus minus minus 3n. मग हे ब्रॅकेट ओपन करायचं -m minus n is equal to 6m minus 3n. आता m टर्म एका बाजूला आणि n टर्म दुसऱ्या बाजूला अशा पद्धतीने सोडवायचं आहे. तर हे -n इथंच राहू देऊ. हे -3n इकडे घेऊ म्हणजे हे +3n होईल. तर हे +3n अगोदर लिहितो
हे 6m आणि हे -m इकडे घेतलं की +m, हे +m, हे झालं 2n इज इक्वल टू 7m. आता हे m इथंच राहू द्या, हे n इकडे घ्या, हे 7 इकडे खाली येईल, छेदस्थानी येईल, म्हणजेच 2:7. देअरफॉर m is to n is equal to 2:7. याला आडव्या पद्धतीने लिहायचं झालं तर m is to n is equal to 2:7. Now this is question number 5. Here point P divides segment AB internally in the ratio m is to n. Means m is to n ratio we have to find out. At the same time we have to find out value of k. मग या ठिकाणी k माहित नाही आणि m is to n रेशो पण माहित नाही म्हणल्यानंतर आपल्याला सेक्शन फॉर्म्युल्यामधला पहिला पार्ट x ची किंमत काढणे तो वापरता येणार नाही, आपल्याला पहिल्यांदा y साठी जावं लागेल. मग पहिल्यांदा लिहू आपण a 8,9, b 1,2 and p k, 7. तर याला डिफाइन करू. x1 8, y1 9, x2 1, y2 2 आणि x is equal to k, y is equal to 7. तर m is to n हा रेशो आपल्याला पहिल्यांदा काढायचा आहे. मग युजिंग सेक्शन फॉर्म्युला y is equal to my2 plus ny1 upon m plus n. मग y ची किंमत 7 बरोबर m y2 2 plus n y1 9 divided by m plus n. आता हे m plus n इकडे गुणाकारात येईल. मग 7 multiplied by m plus n is equal to 2m plus 9n. आता हा ब्रॅकेट ओपन करायचा. 7m plus 7n is equal to 2m plus 9n. मग m टर्म एका बाजूला घ्या. 7m minus 2m is equal to 9n minus 7n. 7m minus 2m that is 5m आणि 9n minus 7n 2n. मग हे m इथंच, हे n इकडे खाली येईल, हे 5 इकडे छेदस्थानी येईल, म्हणजेच 2:5. हा रेशो झाला 2:5. मग m is to n, this ratio is 2:5. So here we can write m is equal to 2, n is equal to 5. आता आपण सेक्शन फॉर्म्युला फॉर x चा वापर करू आपण. मग x is equal to mx2 plus nx1 upon m plus n. x च्या जागी k is equal to m into x2 1 plus n into x1 8 divided by 2 plus 5. So 2 plus 5 is 7. 2 into 1 2 plus 5 into 8 40. So 42 divided by 7 that is 6. So k is equal to 6. शेवटी वाक्यात व्हॅल्यू ऑफ k is 6. Now this is example number 6. So in this example T is midpoint of segment AB. So the coordinates are given. So this we will define x1 22, y1 20, x2 0, y2 16. Now here we can write point T is midpoint of segment AB. Therefore by midpoint formula
by midpoint formula, we can write x is equal to x1 plus x2 divided by 2 and y is equal to y1 plus y2 divided by 2. So x1 plus x2, so 22 plus 0 divided by 2, that is 22 divided by 2, so is equal to 11, and y1 plus y2, so 20 plus 16 divided by 2, that is 36 divided by 2, so 18, y is equal to 18. So these are x and y coordinates of point T. So lastly we can write the coordinates of point T are 11, 18.